What could I say? What was I after? I forgot, but you figured it out for me again when your radio silence. Who could have been taking a number, taking no more? But can I get up to be the tourist? Or am I the pilot? I know better than to think it up. A tough luck motherfucker who was born. I'm feeling rough, I'm feeling wrong in the time of my life. Let's make some music, make some money, find some models for wives. Sí, l'Edu pilota, sempre que pot. Que no penso caure, filla puta, no penso caure. I will see you off now down the back of the ridge. There's just something that I got to show you. Aquest tio renta les dents, cony. Amber and smoke filling up the rented room. Burnt down to the embers of an afternoon. So come meet me down by the water. I will be the one picking points on the surface and watching till they're gone. Esteu, on te lliga el tòrax, te lliga el tòrax, la part de baix te lliga el tòrax. Buah, espina dorsal. Barefoot on the bridge with rust on your tennis shoes, swinging out from the guardrail into golden blue. Estava emprenyat perquè no trobava el carregador. Jo el treia tot, a veure si el trobava. Fins a la butxaca de l'anorac. Fins aquí, Tot el rato, tu. Bueno, estem a punt de pujar al pic de Besinelles o així. Em sembla que sí. El pic de Besinelles, de 2.000, quasi 700 metres. Every occasion I'll be ready for the funeral. Every occasion once more, it's called the funeral. Every occasion, oh, I'm ready for the funeral. Every occasion, oh, 1 billion day funeral. Hòstia, està l'aigua, tio. Uah, la mare que em va parir. Rishinari! Tio! Ocupa una taula, que això és la nostra, per tota la taula. Però aquest arròs? Boníssim. Ni Ferran Adrià. Ni Ferran Adrià. 3 dies d'arròs, No fa res. És que no fa res. No, però diuen que és estrany, no? No? Perquè compensa amb l'aigua. L'aigua diarrea explosiva i amb això t'ho junta tot, saps? I vas bé. Això és un regalasso, no?
Això l'acabo de cagar jo mateix. Pues el dedo le encanta. Está buenísimo. ¿Lista puta? La puta que està gravant el cabron. Que me l'està menjant, tio. Hola, què tal?